bwa mbere hoho ni ibintu biza bibuza umutekano mu banyagihugu, ariko rero kenshi kibaje no kubera leta ivuga yuko umutekano mu Burundi wiraye, amahoro yiraye. Rero umuntu abonye rero hari ibitero biraterwa, hakaba kandi n'abantu bavyemanga ku mugaragaro, byerekana yuko hariho bitagenda neza. Ariko umuntu yibutsa yuko naho bariho ivyo umuntu asaba bikomeye cyane cyane rwose, nuko hoba ibiganiro hagati y'uwo mugwi Tabara na leta, kubera bumva bo bavuga ko batera leta. Rero umuntu ikintu gikomeye cose umuntu yosaba uyu munsi ni uko bokumviza abo bantu ico bakeneye, ico basaba, kubera umuntu amaze gushikaho atewe ikibuga c'indege hama akavyemanga, akemanga yuko ari we yabikoze, naho leta yibota ciyashikiriza uyu mwanya, biraboneka ko nk'anyungu baba mu micungararo y'ikibuga c'indege, baba mu Rukoko, baba ahantu hose yegereye, bafise ubwoba, barara umutima utari mu nda. Rero umuntu usaba yuko hoba ubwa mbere cane cane bikomeye rwose uyu munsi ni uko bakumviriza imyidogo y'abanyagihugu, imyidogo yabo bose uyu munsi basaba ko hoba kumvikana, kuvugana, kugira ngo habe amahoro kuri bose, ariko atari amahoro avugwa gusa ku munwa, ariko ugasanga abantu uyu munsi bariko barahohoterwa, bariko baricwa, ariko hari n'abahunga uyu munsi, hari n'abapfuye uyu munsi. Rero nk'abantu tubanye hagati muntu asaba yuko hoba kumvikana hagati y'iyo migwi ibiri, ni ukuvuga leta, kubera leta niyo iraba nyine umutekano w'abanyagihugu bifashe, nyine babayeho, kandi uraba no gucungira ibintu byose biri mu gihugu, byaba ibikorwa rusange canke zaba inyubako rusange z'igihugu. Rero amajambo makeyi ni uko umuntu yosaba yuko hoba kumvikana, hama kandi naco na leta rero ikava mu gacerere ikamenyesha ibyabaye ibyo ari byo. Uyu munsi umuntu yumva ivyashikirijwe na leta Tabara, ariko ntawuzi uruhande narwo rwa leta ico rushikiriza. Hama kandi bakavuga yuko ntibavuga ko bameze yose yuko amahoro ahari, kandi abantu biriko barahekurwa uyu munsi. Inzego za leta kenshi maze yuko kenshi amabakanda bikorera mu gihugu, si ubwa mbere ivyo bibaye. Abantu bama bariko barapfa, bariko baranyuzwa, ugasanga leta iriko iravuga ko batabibaho. N'uyu munsi rero kubona umuvugizi w'igisirikare yavuze uko niko biteza kugenda, kubera urwego avugira ni urwego rumwe mu nzego z'igihugu. Rero leta rero niva mu gacerere, kubera leta niyo ibazwa byose. Umva n'uwo muvugizi w'igisirikare c'u Burundi navuga ko izagera leta, avuga ku izina ry'urwego rw'igisirikare, ariko rero umuvugizi wa leta niwe ateze gushikiriza ibiriko biraba mu gihugu.